Nabi mui maponco umuru'e na maponco sunge'e. Tapahang, Pak? Tengah dia paham. Lebbi mui maponco umuru'e na maponco sunge'e. Beda itu, Pak, beda. Maponco umuru na maponco sunge beda. Bu, makanya Nabitta, mega matu ri ahera lise'na ranaka makkunrai pole ri ummakku. Yang kebanyakan isi daripada neraka itu adalah wanita dari umat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa wanita, ya Rasulullah? Bukankah wanita surga di bawah telapak kakinya? De nakkeda elongnge surga di bawah telapak kaki bapak. Tidak. Surga anak di bawah telapak kaki ibu. Surga istri di bawah telapak kaki suami. Makanya yang rajin cuci-cuci kakinya suaminya itu surganya dia cuci itu. Ya, pada di makkukue. Bahaya ise ya dia nalakkai tama bau katimarang. Itu nama kabu mabbotarasi. Bosi bisesta saya jama-jama apa tuh. Tapi serius, Bu. Kalau mau ki selamat, contohilah Nabi. Magi Nabitta, Nabi itu mendidik keluarganya, Pak, dengan baik. Nabi itu mengajarkan kepada istrinya, "Narekko meloko tama suruga, taati suamimu." Perintah suami jalan ke surga. Narekko meloki mitai tugasna bene nennia lakkaie, tugas laki-laki sebenarnya dalam Islam, Pak, yang perlu kita ketahui supaya tidak saling menyalahkan, taati perintah Rasul. Yang pertama, tugas laki-laki mencuci pakaian. Bu, tugas laki-laki mencuci pakaian, Bu. Bukan tugas ta. Tugas laki-laki yang kedua memasak. Mannasuki, Pak. Tugas ketiga iyanaritu mencari rezeki yang halal. Addarekki, atikkabaleki. Aja tamaccip. Maccip-cip, maccip-cip, naciptukki tu matu mungkar. Itu kan paccip kapang koe. Iya, degaga. Degaga iya jadi, iya najamina jamang kamato. Tapi sedekah, aga sedekah na boto kutui. Wangkalinga ku kappala, sedekah, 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 nasengko tangan sedekah. Waseng aga lo sedekah Allah melo cip. Nah, mannasu, massappa dalle. Yang keempat, mencarikan rumah atau mebburangi bola. Tugas ta tu, Pak. Narekko engkana dalletta, burangi bola indo kanata, burangi. Iya. Yang kelima, membimbing agama, pagguru mangaji, pagguru massempajang. Yang jadi masalah kadang ini pura desa mengaji. Nah, ini iya mi nisseng massahada, wettunna mi isunna, sibawa wettunna ipakawing. Pura iyaro de na kenna po sahada e. Sisana matu madangi. Sahada ko, sahada ko. Sudah lain itu ucapan. Anak po, cangkalang, cangkalang. Coba anak pada cangkalang tu tikeng. Assahada ko, Allah, Allah, ponco napaseng, Allah, Allah, Allah. Cakalang, cakalang. Mate, mate cakalang ni. Paggurui, Ustaz, ternyata Ustaz, saya minim pelajaran agamaku, pendidikan agamaku, degaga Ustaz. De kasi gaga. Pagguru bani engka majelis taklim, kasi masuk istrita majelis taklim supaya mangkalinga ceramah. Siaga onnangnge? Lima. Kewajiban suami. Kewajiban istri, menjaga anak dan menjaga kasur. Dua mi bawang. Menjaga anak, menjaga kasur. Ditambah seddi, yaitu taat kepada perintah suami. Tellu mi. Tellu mi. Jadi, ko naparentaki lakketa mannasu, annasuki, nasaba taat perintah suami. Bu? Ko naparentaki lakketa massessa, assessaki, taat perintah suami. Naparentaki lakketa jokka matu, mana aro bale we, melo jassoi. Jokkaki. Taat perintah suami. Jadi lima ya tu jamaah burane. nasedding magampang itu tama suruga, taati perintah suami. Nasuroki maneng, tekko-tekko ka seddingnge. Piji-piji ka, piji-piji. Massalawaki, tambah sama. Nah, Allahumma shalli. Weh, nyameng pa tu pappeneddingnge di buranewe. Ya, aku mappiji-piji. Passuru-suru tu di buranewe, makkeda toni dalle'na. Ise' naraka ki, Bu. Ise' naraka ki. Iyapa napoji piji-piji lakkenna narekko tanggala seddiwi. Sappareng pasere. Niga napoji ke mappiji-piji tanggal baru, tanggal cuan, pura-pura, pura-pura de' nangkalingai. Mama, de' nangkalingai. Mama, tanggal 29 ni. Iko tanggal seddi matu, de'pa to matakko jokka dipijiki. Capek ki, Bapak, sini saya pijiki. Mappiji-piji di mana matanga kantong matanna. Macilla, tau macilla. Makkunrai cilaka. Nah, ini. Taati nabi-nabi, narekko lesu pole ri jama-jamanna, iyaro benena istri Nabi itu siap sedia menjemput di pintu rumahnya. Wow, nappi menre Nabitta ko pintunna ko onna, anggaplah rumah kayu ya, atau rumah batu. Engkani benena siap dengan dandan yang luar biasa, macella pappitto'na, macella rupanna, mawangi baunna, sambut Nabi dengan senyuman Pepsodent. Ya, pappada idi beneta sesa, iya, iya toi makkowaseng, iya. Dengkani matu menre koddengi, "Assalamualaikum, Bu." Pas natimpa muamma, masker di muka. Iya, tuna munyi isinna penno lawo, maddaster kape-kape si, mabbo kopi lalo si. Yampai limanna mabbo bale rakko si. Jadi rame lakkai tabu. Kapoco sunna lakkai tabu makotu. Magai, makabbo memang ni ko darae. Lesu si boleh memosi talempau. Nauzubillah. Nabi, benena Nabitta, macantik. Duppai Nabitta. Iya idi, iyapa dipake bedda pallopeta narekko engka botting. Nappa na pacellaki maneng pappittona mabbarai. Pappada pa gencuna pabbalu ladangnge. Magai, engka botting. Nappa napake waju cicilanna 70. Magai, engka botting. Nappa napake perhiasan calona gangka sekku. Magai, lo mappitai ko bottingnge. Mappoto matu, najaji makkakka-kakka, magi supaya moni gellanna. Tapi ko lakkainna, bedda lotong, tau lotong. Nono lampue, sideppe buranena. Kira-kira kajajiang. Luppe setang lakkaita salaiki. Nabi, benena Nabitta, kenapa Khadijah selalu diuddani ko Nabitta, dirindukan oleh Nabi? Pernah satu saat, Nabi itu kan so sweet. Wah, manja-manja matu Nabitta ko benena. Nabi baring di paha Aisyah. Purani palleo ko poppanna beneta? Hah? De' nengka naleo ko poppanna benena. Kasihan deh, Bu. Ko matu lesuki parattei. Nabi leo ko poppanna benena. Yang penting ko poppanna beneta aja, poppanna benena tauwe. Nalalu bangkuki poppanna beneta. Leo. Dia baring tertidur di situ Nabi. Wettunna matinro Nabitta katulu-katului sampai mimpinya itu dia napuadai. Makkeda Khadijah, kerra pangulutta Aisyah, maka tersinggung nasaba ero Khadijah mateni, benena Nabitta. Senna tetti matanna pangulutta Aisyah, nageppa rupanna Nabitta, toko Nabitta. Maka ko Aisyah, anggaplah bahasa Bugis, apa tanya ogi Nabitta, Arab. Makkeda pangulutta Aisyah, tateppu asenna nangiro janda-janda matuae mateni. Makkeda maga memang kuteppu ero. De'ga naseng missengngi perasaanna makkunrai tu makkunrai pa. Ih, pada kacae nakenna batu tajjore toi. Ih. Kuteppu naseng maga kapaleya. Kena Nabitta, ya Aisyah, iyaro Khadijah tongenni macua. Tongenni janda upubene, tapi batena iyaro layanika pengorbanannya luar biasa. Luar biasa. Rela habiskan hartanya. Suatu hari Khadijah menangis. Makkeda Nabitta, magi mukerra? Makkeda cappu waramparangnge surah Allah Ta'ala. Maka iyaro pakarra ko ga, kamu menangis karena hartamu habis di jalan Allah. Khadijah mengatakan, "Tidak ya Rasulullah, saya menangis hartaku habis nasaba melo mopa massidekka na dena gawa dua sidekkang." Khadijah. Ya idi biasa jumai malaki di 10 sebbu, oh, mantaji lantas silakunta beneta. Mau ke mana, Pak? Jumatan, Bu. Siaga di muala? 10 sebbu. Cakop parewai. Lotto ya setto sogi macilli 10 sebbu. Siaga pale, Bu? Dua sebbu na. Dua sebbu sih. Malah sih di dua sebbu. Ada itu. Maaf, Bu. Iya, ada kape-kape. Beneta biasana. Tisemaga, Bu, siaga nasidekka buraneta narekko ikhlaski, engka to tawata ko tu. Engka tawata. Iya. Khadijah lo mopi massidekka na dena gaga ero pakarrai. Makanya mancaji buah hati, buah hati baginda Nabi. Mettani matena, tapi masih disebut-sebut namanya. Napa makkada tau rilota, Ogie, yang bukan Bugis, maaf, ya, tasappa terasena ko Google, ya. Lebbi mui maponco umuru'e na maponco sunge'e. Apa, Bu? Pak? Tengah dia paham. Lebbi mui maponco umuru'e na maponco sunge'e. Beda itu, Pak, beda. Maponco umuru na maponco sunge beda. Yang salah kita biasanya, "Eh, Puang, palamperengnga umuruku." Nah, ini. Umuru itu nyawa. Masa hidup. Ya. Oh, mate ni anu. Oh, berarti lettu umuruna. Yang dimaksud sunge, rampe-rampe madeceng. Pahlawan kita contohnya. Bangsa Nabitta. Mettani matena, massebbu taunni matena, tapi sampai detik ini kita masih rayakan hari kelahirannya. Kenal? Kenal. Pernah lihat? Tidak. Bagaimana percaya? Karena ada rasa cinta. Bahkan relaki palolorang parata, melli tello, melli panteng, melli sokko. Padahal de nengka ita taunna. Malampe sunge'na. Deceng engka decenna, Pak, melo doaki, "Eh, Puang, tapalamperi sunge'ku." Itu bagus. Aga ko malampe umurutta mallanggana ki botolo'e. Pagi mabo, sore mabo, malam mabo, sena mate mabo to. Isuro massempajang, ciaka. Mari massempajang, ada teppe. Pada siseng anak muda lari, mammotoro, mammotoro, de nabbaju, de nahelleng. Motoro, motoro racing napake, palippang anak muda. Loko pega, loko takolaka, made mahelleng, engka tu polisi koro lampu merah, engka CCTV-na, engka CCTV, makanya monri topi tai. Wah, mammotoro, mammotoro, ditilang. Tanai, mana helm? Tidak dibawa, Pak. SIM? Tidak ada, Pak. Kenapa ndak bawa? Nasaba de wissekki, Pak, engka koe, ande ka wissekki engka mahelleng memeng na pole bolai. Makkotono nangi ya keddo-keddo ulu. Salat nanti pi. Sedekah nanti pi. Puasa nanti pi. Sisenna mate, pole mungkara siba nakir mesa palu-palu nasi loppo bulu. Made massempajang, made mappuasa. Eh, mungkara, ande ka wissekki engka tongekki ku kuburu e massempajang memeng na biasa. Aga pi. Sanggara peppe ni. Jadi gepeng. Makkuni. Makanya jadilah umat yang benar-benar umat. Sijani kapang lebih. Sijani. Depa. Depa. Oh, depa. Dilanjut. Lanjut. Betul, lanjut. Lanjut. Nyaman itu. Ustaz, Pak, tanya Pak parkir. Ini menyawa kacawa-cawa ko tu iya pusi sappa si anu si cerita. Apalagi dua bahasa, bahasa Indonesia, bahasa Ogi. Bahasa Ogi ka bawa manrasa Jawa. Bahasa Jawa ka de mena wissengi. Jadilah contoh. Idi tomatoakku mabelani tu assuretta, macaweni onrota muttama. Nabitta wafat kurang lebih 63 tahun. Semua umat itu umurnya mengikuti nabinya. Ko engka pale lebbi berarti napojiki Puangnge, gunakan untuk beribadah. Ustaz, iya, annani pura taung umuruku, oh, 3 taung mani, anre memani tapuji. Ustaz, 62 taung umuruko, sitaung mani aja tacapa-capai. Assempajang memani aja na ta HP-HP, pokokna assempajang pakessingi ni. Mega tau mapute ulunna, bettamu pa aseng bettana, na betta pi nenena. Pole monri cewek cantik, pole yolo Muhammad, motor racing. Mallejing, 63 tahun mallejing. Tetangga ni, buku-buku mani naoli. Yang batas si lejing, yang lebih parah makkawa gigi. Makkawa gigi, karena nakkawa gigi isi palsunna. Allah kamase. Jadilah contoh Nabi. Benena Nabitta, narekko engka Nabitta pole, napassadiangngi baskom. Bahasa Indonesianya baskom. Iya. Di sana baskomnya air. Di samping ada air, ada juga handuk-handuk kecil, bahasata. Iya. Tujuannya apa? Nanti Nabi sebelum masuk ke rumah, sang istrilah yang mencuci kaki Nabi. Setelah dicuci, baru dilap pakai handuk-handuk tadi. Pakkutanaku, Pak, pura napakkuro beneta? Hah? De nengka, Bu, engkalinga ro kasi, Bu, rintihanna suamitta. Depa nengka bisa-bisai ajena. Pekko cara meneng daleta. Suami itu bersusah payah mencarikan kita nafkah yang halal untuk ipake melli bedda, untuk ipake melli waju. Maka dari itu, padecengi servisna bapak e. Narekko madeceng servisna bapak e, madeceng to enrena dalle e. Biasa ki mita tau mappala, "Ya Allah, pasogika, ya Allah, berikan rezeki," tapi dega dallena. Jangan salahkan siapa-siapa, tapi itai bagaimana pengabdian kita kepada suami. Situru niga, sicocok niga sibawa parentana Nabitta. Ini tujuannya diadakannya maulid. Yissengi Nabitta niga Muhammad. Kemudian kedua, yissengi tujuanna, apa tujuannya Muhammad itu? Tujuanna pancaji tauwi rupa tauwe. Purani mita coki, iyaro coki purani mita nabissai ajena lakkainna. Coki. Ipakala. Tapi kita manusia diberikan akal, tubuh yang sempurna, masa loki pada-pada rupa ajena? Masa makkeda Puang Allah Ta'ala, diciptakannya manusia itu jauh lebih sempurna dibandingkan dengan makhluk yang lain. Tapi, engka tapina, narekko de iturusi parentana Puang Allah Ta'ala sibawa surona, maka kita lebih hina daripada makhluk yang lainnya. Kenapa hina, Ustaz? Kita punya akal tak digunakan. Kita punya mata tidak diperlihatkan untuk yang baik-baik. Engka ajeta de paguna itu jokka-jokka. Engka otota iliwa masigi. Jokka mi, jokka tempat remang-remang, minum-minum jus. Itu matu otota, nataneki Puang Allah Ta'ala, otomu pole mupake jokka masigi. De nengka Puang, pasigasa ki otota. Makanya kata baginda, agi-agi mupaddi bola, usahakan gunakan untuk ibadah. Karena semua itu akan dimintai pertanggungjawabannya. Salamati itu jilbab tangan di saksi. Ya Allah, saya dipakai ya Allah waktu maulid. Iya. Siapa yang maulid? Waktu maulidnya nabiku ya Allah. Siapa yang ceramah? Itu ustaz yang menenak sekali, panjang sekali ceramahnya. Engka to tu tau ibu-ibu jokka maccarama, tania paccaramana tangnga, bicaranna. Matu ko lesui, tania aga na Pak Ustaz, ya isseng, malampe ladde tadi upahang. Tania ceramana Ustaz, malampe otakta, takkutu. Pakessingi, Bu, andai ka tello mi jokka masigi e, ih, madodo ladde itu magi masempo tello e. Kalau di selatan itu 10.000 dapat enam. Andai ka pante-pante mi jokka, Bu, masempo pantenge, 20.000, 50.000 dapat yang bagus-bagus. Tapi kenapa kita datang di masjid ini bawa berbagai macam pengorbananta, engka di tello, tiaga, itu semata-mata karena untuk ibadah. Itu tello e, tennia sunnah, tennia wajib, tapi aga pale golla-gollana ananae. Maga pale Ustaz, engka to toloppo macce malote tello? Oh, berarti itu toloppo kedonana. Itu gaga ke pale malote wita. Ibagi semua, sampai-sampai beli usaha kawan Ustaz yang maloppo-loppo. Oh, ko kampung-kampung lain ibu macam mau frustasi, malu kita tello ke kuburai. Sampai-sampai mana burai kasih air tu. Tello, tello madenna na pulung. Allahu Akbar. Banyak yang salah paham. Tidak mau ka pergi maulid Ustaz, dilarang ki bawa tello sama panitia. Bahasa lo tak kunru. tello e, tennia sunna. Jaji mato mammauliki dega tello. Iya. Nasaba itu tello e hanyalah bahan penarik. Toriolota napakei mappromosi bahasa gaulnya, Bu. Karena itu orang tua dulu kan dia paling agama. Joki mammaulu, jokka maulu. Aya semaulu, jokka no mega tello ko masigi e gratis. Jokka ni. Iya makkukue de mateppe ni, masa lo mopi. Maka dega tellona. Ai, berarti tello kita jokka. Iya, itu bahayana. Jadi perlu diluruskan. Kenapa golongan sebelah mengatakan bid'ah, bid'ah, bid'ah? Karena kita, sebagian dari kita memang salah paham tentang maulid. Maulid itu bukan sunnah, bukan wajib. Iya. Tapi pangkaukeng madeceng. Pangkaukeng madeceng. Syiar namanya, bukan syariat. Narekko wajib berarti syariat. Sempajang, puasa, agapi, sekke, haji. Berarti wajib maneng ero? Syariat. Ini hanya syiar. Agaro syiar, Ustaz? Menyiarkan. Aya menyiarkan, promosi, menyampaikan, disampaikan kepada anak-anak kita, bahkan aja anak-anak, ibu-ibu lagi, bapak-bapak lagi masih ada yang kurang paham tentang sejarah Nabi. Karena ini, Pak, niga pabbala'na Yamaha nomor 46, niga senna? Rossi, betul. Bapak dapat telur. Niga pabbala'na Honda juara seddi mabbala kasamelle-melle, 93 nomor punggungna? Ah, Marquez. Nah, niga pi? Niga asenna raja dangdutna Indonesia? Ambo Dalle. Ambo Dalle kan. Rhoma Irama. Pakkutanaku, niga asenna anakna Nabitta Muhammad ye mate biccu mopa? Magano. Dena gaga mate, pasai. Ibrahim. Nabi kita punya anak masih kecil, meninggal dunia, wajah mirip dengan beliau, pada sisa tappana, makkeda pakkelongnge bagaikan pinang dibelah dua. Pada sisa matei. Iyana yaseng Ibrahim, tanya Rossi. Ini tujuannya diadakan maulid supaya anak-anak kita tahu siapa itu baginda Nabi. Waktu ko mappagguru mopa, Pak, engka anak lo takkere-kere, lo to kami cawa. Makkutana ka, siapa nama malaikat pencabut nyawa? Oke, Fir'aun. Ini Pak Guru nai. Itu no koyolo. Apa mega makkalimanna? Ah, jika ini kasih. Iya, Pung, Abu Lahab. Oh, macam mana ya, kelas 6 apa nih SD? Paccappureng mega iko. Makkeda ko do salah naseng, Pung. Akko detto naseng napindah giliran kerja sama naseng Jibril. Maka salah ladde tu. Apa pensiun Jibril macam nyawa? Malaikat maut. Masuk pantas naseng macam nyawa. Engka naseng maut na. Anak-anak. Anak-anak yang di luar. Game yang perang-perang itu apa namanya? Deh. Ah, Free Fire. Apa? Tapi coba nih, tanai, makkeda siaga nabi dan rasul yang dipercaya kita Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ah, pas. Nasaba aku mero setiap harinya HP, HP, gadget, mabar. Mabar matteru, mabar matteru, gangkanna sempajang lewat, salawat lewat, Al-Quran tidak pernah lagi dibaca, mabar terus. Niga salah? Tomatuanna. Kenapa orang tua, Ustaz? Memanjakan anak bukan berarti melengkapi fasilitasnya. Upoji anakku, Ustaz, uleng komputer, walliangngi Android, itu hanya membawa anak kita ke dalam jurang neraka. Matu mateki, disuruh baca Yasin, tetapi Pak Ustaz dewa apala Yasin, jadi semangaji taruh dulu ke jolo MP3 na Yasin. Terpaksa HP tami, naputar seng kuburan tama, apa riolo HP mi telinga ka, de tapagguru ka mengaji, ma kukue HP tatomi, ma uputaraki surah Yasin, ya telinga ni. Nah, kan ko makkoi. Pangaji anakta. Napangaji si matu de si na ikhlas. Nalengi songko, songko namo pala tona anakna. Langka doccina tassampo. Iko cara lo pede nanae. Iye tona songko beludru tapi warna cella ni ita. Kusam ni. Nalengi pakena lipa apa jokka mangaji. Muhammad, lipa kape-kape si kasi. Makkapuru topa yawana. Nalesi akorang, teddeni tulisang alhamdulillah. no pakkolina detto nagaga, hancur jilidna. Pekko carana melo lettu anatta mangaji. Sedangkan narekko masalah dunia luar biasa kita, belikan HP iPhone 12 Pro 24 jam. Cappu kotana anatta pada kita cappu rebbere. Tapi narekko anatta de nisseng mangaji, de nengka tapikkiri makkeda masa depan adalah masa depanku juga. Anak-anakta, contoh daripada Rasul. Bapak Ibu rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, boleh bisi jakapang. Tapi ini budi, engka maga je tapahang. Engka mua. Alhamdulillah. Apa lo cappu sora de tapahang. Rogi kitu. Rogi telloni, rogi cakkaruddu toni. Tanra-tanra tu karena sang gurutta narekko coni tauwe. Kada sanre tasoro tatutu matanna. Itu gaga kue, kue Belanda. Ako nakakkani poncinna, dena mampak suarisi, dena mampak ko dena kustasi na patatto muttuna, dena mampak ko dena tanga-tanga tengnga, maka nengkana ko dio cici. Biasa nami tanra-tanra, betul apa maneng. Narekko meloki matinro-tinro ni, yang penting aja matabbu mangoro, pak masigi tu. Masigi. Dia wancaki matinro. Silakan. Perkumpulan seperti ini ada malaikat yang jadi saksi, Pak, Bu. Aja na to makkeda maga-maga, marengkalingani bawang, nasengi gurutta pattarekae, pura de nedde malaikae salekko tonronge narekko de pura naello doangekki. Dia tidak akan meninggalkan tempat majelis itu apabila dia belum mendoakan kita. Aga nellongekki, "Ya Allah, addampengi dosana. Ya Allah, awerengngi laleng asalamakeng. Ya Allah, aja mupagessangi api ranaka watakkalena." Tellu. Oleh karena itu, sebagai penutup, saya tidak bawa apa-apa, Pak, Bu, dari Sulawesi Selatan. De utiwi sokko na tello, iya. Apa maresa ku kappalae. De to utiwi bura, nasaba de wallopi-lopi bura. Tapi yang saya bawakan ibu-ibu adalah pesan daripada guru-guru kita. Makkeda narekko ciako mapeddi, ciako mita naseng apeddireng ri lino, tidak merasakan yang namanya kesusahan hidup, kemiskinan, amalkan doa-doa yang naseng gurutta. Setiap kita selesai sholat, jangan tinggalkan tempat duduk kita, sholat sunnah maupun wajib, narekko depa napura ibaca iye doae. Aga doana? Iyanaritu, "Ya Latif, Ya Razzaq." Berapa kali, Ustaz? 20 kali. Paling sedikit. Paling banyaknya, Ustaz? Terserah kita. Akko imaki, cede-cede natala. Aja tala 10.000. Mau setu makmunge monri. Iya. 20 kali. Ya Latif, Ya Razzaq. Yang mengamalkan doa ini naseng gurutta, insya Allah tidak akan dipertemukan dengan hidup yang susah. Iya. Makkeda magi, Ustaz, iya purani ubaca mapeddi mopa, tennia metto untuk asogireng. Pak namotu mega duitta, mega bolata, narekko de namasennang pappenedditta to peddi tokki asenna. Yang namanya kaya itu, Bu, nyaman di hati, nyaman di lisan, nyaman di mata. Mega tau, mega duitna, de'na memme tinrona. Tapi engkai to peddie, manre pejje bawang, mangoro tinrona. Itu namanya kaya yang hakiki. Al-ghina ghinan nafs, ketenangan jiwa yang dicari, bukan kebanyakan harta. Jadi, Ya Latif, Ya Razzaq. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan dari waktu kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengeng narekko engka dakku tappasala tappalebbi, narekko engka dakku lebbi, idi pattippe'i, narekko engka dakku kurang, idi pappagennai. Karena yang ada di depan bapak-bapak dan ibu-ibu, tania anre gurutta, tapi anre-anrenami gurutta. Jadi mamuare'i aga pada yaggurui essoe, dapat kita bawa pulang ke rumah, kita beritakan kepada keluarga apa hikmah maulid pada hari ini, yaitu didik diri pribadi, didik keluarga, dan didik keturunan kita. Insya Allah, kalau tiga-tiganya sudah baik, keluarga sakinah, mawaddah, warahmah kita akan gapai juga. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.